Jadi ini masih secara singkat untuk menjawab kuda. Ama, kamu hatamu kilo minta mak terjadi dulu kamu. Teo kuaris. Ulang na dia mah. Yang kami dohonan nama saya tapang itu. Ada itu punya dan tepat. Dan lain apa di dalam suku ni yang menang ya koko. Jadi ulang na dia. Las maroha ni konjede. Jadi mau maroha kena orang lebih. Salah juta. Kaya sa kung may marigil sa pagkaran kita. Berbagi layar. Jual salah kamu, kita mak dia lah. Andre. Selsi. Mana siapa? Siapa mana? Di rumah. Pin. Salam apa salam? Kabir kau ya jangan pergi. Muka kau kayak situ. Kami dah mah. Aspek. Di sungai ini main nongda. Tapi bapak itu. Kita nomor 227. Yesus mulut kadioma. Yesus mulut nitondiku hado hapo rusake goti hona madiriku rodinasa dakaksi marhite-hite goarni de bata ama dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia amen songonodo didok Tuhan Yesus natutudo nahudokot Tuhamu manang ise natu mangihon hatakki jala porsea dinamar suruahu nunga sa hatu ibana hangoluan nasa leleng na dakpola be ibana tu paruhuman nunga taripar ibana sian hamatean tu hangoluan martangiang mahita ale amanami namaringana di Banua Gijang podo silehon apulapul tunamarsa roha
Hodo silehon gogo tuak kanagali asiroham tata mahami na pungudison dipangido rohanami asalehonomu dihami hasesan di dosa doho gogo marhite-hite parpunguan namion say pasada rohanami laho mamuji pasangapon guarmu di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hamuna hinahulungan ni Tuhan Yesus. Dipangido rohamuna do nuaeng mangaton parpadanan na badiyay. Ima mga roti parhitean ni daging ni Tuhan Yesus Kristus. Doho minum anggur parhitean ni mudar ni Tuhan Yesus. Asa sahat Tuhamu hasesan ni dosa. Hangoluan dohot hasonangan. Namarlas ni roha dohitan waeng. Ay patujolo ni parsauran namanotong doon. Laos tada hamulateon ni rohata. Dipakokopon ni Tuhan Yesus. Doho dalan mangauhon asi ni rohana. Pauduk hamuma rohamuna di jolo ni debata. Jalay huton hamuma hata ni tangyangon di bagasan rohamuna be. Ale Tuhan Yesus Kristus hodo dalani dohot hasitongan dohot hangoluan. Dangadong nasahat tuamay iya somarhiteho. Asima roham lehon mahasesan ni dosa dihami. Lehon gogo doho sabam ni roha. Nang habengeto di sitaonon saliling di tanood do pehami. Leho dihami tiur ni roha. Asa tiur hubereng hami dalan Tuhan ngoluani. Adorang hupanga kami parpadanan nabadiyay. Lehom madihami to di parbadia. Asalam tuguha porsyaon nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus naung mate laho manobus hami. Amen. Atong di parhatutu rohamuna do naolo do Tuhan Yesus manisa dosa. Songon panesam di dosa ni dongan na mardosa tuho. Jala di solsoli hodo sude dosam. Huhut pos doroham. Dihaluaon na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Do maalus mo inong ono. Atong mga sahon goar ni Tuhan Yesus do ahumadok. Pos maroham. Nung sesa saluhu dosam. Alea manami na di banwa gijang sa pinarbadia magwarmu sa Roma harajaomu. Sa saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehom matuhami sa darion hangolua siap hari. Sesa madosa nami. Songo panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihot to pangujunan, palua mahami sa pangako, ay horo na punaharajaon, dot hagogoon, tro dia sa ngapos sa liling nililing na. Amen. Martangiang mahamu lumobi hoynong, di bagasan roha huhu tangihon hamu matona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borngini ujutar jehe ibana didok mamauliate dungi di ponggol-ponggol limay di parleho matuak kasisian na huhu madidok jalo hamuma jalapangam ma dagi kudoy na nilehon tuhamatean humokop hamu bahen hamuma songoni bahen parningotan muna diyaw. Jadi dungsun na si damangan dibuat mapanginumani didok mamauliate. Dungi didok matunasida. Jalo hamu masudi hamu manginum siani. Ia panginumanon padan naik baru mon marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokop pamu bain hasisan ni dosa.
Saya bahin hamu masongoni, bahin parningotan muna dia. Atong nungarade sude, ida jala dai hamuma dengan bahasa ni debata. Di dokter hatta Yesus Kristus jala hamu jala pangan ma. Dagi kudoi nanilehon tuhamatean humokopo. Ima mga ramo ti jala pahotton rohan makabursia ibana. Asa di homa hangoluan na sora suda. Amin. Di dokter hatta Yesus Kristus jala hamu masuri hamu manginum siani. Dia panginuman muda kudoi. Bahan hasil sami dosam. Ima mga ramo ti rohan pahotton ibana. Pai maro ari parpuri. Amin. Keluarga. Kau enggak ikut ya? Iya, karena somalulan apa dia anda somal. Di dokter hatta Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangamma. Dagi kudoina nilehon tuhamatean humokop hamu. Ima mga ramoti jala pahotton rohamu nama kaporsia ibana. Asa dihamu nama hangoluan nasora sudah. Amin. Di dokter hatta Yesus Kristus jalo hamu mau sudi hamu manginum siani. Mudar hudoi. Nani usehon humokop pamu bain hasesani dosan. Ima mga ramoti jal pahotton hamu nama kaposia igana. Asa di hamu nama hangoluan nasora suda. Amin. May di hasoloamu. Majo, yung majo, nasuling mo pala. Ma, salah satu di hasoloamu. May no. Yang be, dan di tinong be. Ete, dari butuh hamu din yon sa ano. Yesus, siapa ini? Yang apa naik dua ni? Yesus. Ada di mana dah? Meta 227 ayat 2. Lam takasma patuduhon tuawon pakokomi. Lam takasma patuduhon tuawon pakokomi. Asa ihu alumukton hot mao di lambumi. Asa ihu walumuton hot mao di lambumi. Matanya kita. Puji ma Tuhan debata aletot diku. Jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna dabadiai. Puji ma Tuhan debata aletot diku. Jala unang halupahon dengan di basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalum sahih musudena. Para si roha jala perdengkan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para si roha boda. Ibana do mangalehotod di parbadia pahoston rohaku. Asa marpakirimu na manguluaw. Ay nakpe mardala nahu di rura nilinggoman ni hamatean. Ibana do mangalehon hanguluan na sora suda. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhanku. Amin. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhin na tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan de batama buhin na tuho. Jala di pasor matodina tutor di munabi. Amin. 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 Kainunggang, tutor di.
tidak Tuhan yang jadi tulangnya. Sekian lagi. Hidupkan aja lah Pak. Romo hari salaman ya. Pegang, pegang, pegang. Oke, Pak. Ini videonya. Tiga atas nama. Dikasih yang tidak di pause. Mungkin lagi mau tidur. Ini lagi. Lewat terus.